Kodi mukudziwa kuti kwa gwanji makamaka kwa anzathu amene ali achiyawo kuphatikizapo ndi MP wa chipani cha DPP yemwenso ali wachiyawo, kumene kutu kwachitika ndithu kusapanganika pamene MP wa chipani chimene cha DPP walankhula ndithu mochita kulemba chikalata ndi kutumiza ku headquarters ya yawo network. Iyeyu walankhula zomema kapena kuti kupempha anthu amene ali achiyawo kuti atasintha ziwiri zitatu zokhudzana ndi chikhalidwe chawo. Zomwe akupemphazo ndi zinthu zoti tikaziyang'anisisa tikazikumba bwinobwino iye sanasindike kwenikweni kuti ndi patipati pamene pakuyenera kusinthidwapo. Kwambiri wangolunjika kunena kuti achiyawo muli pali zikhalidwe zina zimene achiyawo amapanga zomwe sizili zabwino ndi zoyipa, motero akuyenera kusintha. Ndipo mfumu kapena kuti mmodzi mwa amene amayimirira yawo network zimenezi zitamupeza kalatayo wangoying'amba ndithu nkutaya ponena kuti izi sizoona. MP wa DPP amene wapanga zimenezi dzina lake ndi Daudi Chikwanje. Daudi Chikwanje ndi mkulu uja anazalankhula kuti wina aliyense wa chipani cha MCP amene angabwere kuzapangisa msonkhano kuno kuchiyawo timugende. Wina aliyense amene ali myawo aguliretu Chikwanje kuti akangofika kunoko munthu wina akapena kumuona wina atavala chovala cha chipani cha MCP timukhapekhape. Ndipo boma sinamusiye koma inamutapa kapena kuti inamumanga. Izi zinachitika ndipo sitikudziwa kuti iyeyo panopa pamene wabwera ndi nkhani yoti ayawo asinthe zikhalidwe zawo waganiza motani. Koma ambiri amene amatsatira zikhalidwe za chiyawo nkhani sinawasangalatse. Chikwanjeyo ndi munthu mmodzinso amene ali muyawo, koma iyeyo zikuvuta pati kuti aloze kunena kuti chikhalidwe maka ichi ncholakwika chimabweretsa chimaonetsa ngati chiyawo ndi choyipa. Sanaloze bwanji fuka tikati tifufutse tikupeza kuti kuchiyawo kuli mwambo wopita kujando. Mwambo umene uchawo umakasula ana ambiri, zimapangisa kuti ana ambiri akule ndi chikhalidwe adziwe kuti chiyawo timapanga bwanji. Kulitu zambiri zimene zimachitika kuchiyawo zomwe tikaziyang'anira mutha kupeza sonena kuti angakhale anthu ena oti siyawo amatumiza ana awo makamaka mu nyengo imene tikulowa imwe yoti ana akhala kutsekera masukulu. Mwapezeka kuti anthu akutumiza ana awo kuchiyawo kuti akaphunzire chikhalidwe chachiyawocho komanso alowe kujando. Mchifukwa chani ana awo samatumizidwa kumwambo wa khuluvi komwe kuli kunsanje kulowa shire? Ndi chifukwa chiyani anawo samatumizidwa kumwambo wa mlakhwalo omwe kuthyolo kumulanje ndi madera ena? Iyeyu nkukaona kuti ayi chiyawo chili ndi chikhalidwe chosakhala bwino. Ndipo chifukwa chani akutero? Zambiri tamverani mmene walankhulira mfumuyi ndipo muyikepo ndemanga ya kuchokela kwa ine Asultani King Yawo, mwini wache wa Ayawo Network Empire, the traditional master king of the Yawo people around the world. Talandila utenga ochokela ku MP wa kumachinga Honorable Daudi Chikwanje. Akuti akupemba mafumu achiyawo, akupemba nswandu achiyawo, kapena kuti akupemba mtundu wachiyawo. Akuti tisinde miyambo imene ifeyo ayawo timapanga. Akuti miyambo yathu ndi imene imapangisa kuti mmalayo muno anthu azikhalako ankhanza. Kalata itangofika nayilandira taying'amba ndi tayitaya
ndofuna soti ndi muyange MP ameneyo kaya kuzona ko mphamvu kwambiri chifukwa zoti kwa iye ndi MP kapena kuti kwa ali kuboma lolamula. Aona bwa Daudi Chikwanje, ngakhale iweyo utakhala wamkulu wa serikali mukufuna zoti muchepese kapena kuti ifeyo ayawo tisinde miyambo yathu sisingatheke. Iweyo ngakhale utakhala msogoleri wa dziko lino ukufuna zoti kwa ifeyo ayawo miyambo yathu tichepese kapena kuti kwa tisinthe sisingatheke mukuchepa kwambiri. Aonabo a Daudi Chikwanje, ngati pali amabungwe kapena azipembedzo kapena achipani amene akukutumani kuti mutane ndi mtundu wachiyawo kudusira kwa iwepo ti kwa iweso ndi muyawo, nkhondo chakwa imeneyo simungayikwanisi. Ndiponso omwe amakutumaniwo atakutengera chisanso pa iweyo kuti asasatumenso munthu winanso wachiyawo. Iwe Malawi yonse ino anthu amene amapangako miyambo yosakhala bwino ndifa yawo, mukudelera mtundu ubwanji. Mtundu wachiyawo tosi mtundu wa masiye yetu. Ukusionako mphamvu poti kwa iwe ndi MP, kodi waiwala MCP itakumankhani kwa iwe amene adamenya ko nkhondo kuti kwa iweyo utuluke. Mesa ndifeyo ayawo network. Ife ayawo network ndi amene tidamema kwa anthu kuti kwa iweyo utuluke. Ife ayawo network ndi amene tidamema kwa anthu kuti kwa akufoteleni kwa iweyo aonabo a Daudi Chikwanje. Lelo mukumati ukira poti kwa iwe ndi MP uli pa mpando kumao pesa ko chakoma mafumu kuti ko asinte miyambo yathu mukutumidwa ndi ndani? Achipani. Ngati mukutumidwa ndi chipani chano cha DPP mwauza DPP o kuti DPP sidawine chifukwa cha alomwe, DPP sidawine chifukwa cha Azena, DPP sidawine chifukwa cha Achewa, DPP sidawine chifukwa cha Ankhoni, DPP sidawine chifukwa cha Tumbuka. Mukapangeko research tidaiwinisa DPP ko ndifeyo ayawo network. Mupezako soti ayawo ndi amene adavota ko 30 chakuti percent kuti DPP jaiwine. Lelo kumati nyoza kuti miyambo yathu tundiyo ipa ifeyo ayawo. Malawi yonse ino omwe amapangako miyambo yosalongosoka ndifa yawo. Mukutidelela bwanji. Inuyo anyamato omwe mmazitenga kuti kwa kaya ndi ma MP kaya ndi ma councilor ndiyena amene mmagwirako ntchito mboma omwe mmazitenga kuti ndi ma well educated. Anthu ena amabungwe azipana amadusira kwa inuyo kuti kwa ifeyo ayawo tisidana kapena kuti kwa ifeyo ayawo tisinyoseka. Ndikufuna ndikuuze niko izi anthu ena atakutengera chisanso pa iweyo aona bwa Daudi Chikwanje kutesa ine mphamvu zako za iweyo. DPP tu yalowa mboma atu chifukwa cha yawo network. DPP yalowa tu mboma atu chifukwa cha Bakili TV. DPP tu yalowa mboma atu chifukwa cha Ntanyi watu sati iweyo aona bwa Daudi Chikwanje. Mudali ntaniwe. Munganyose mtundu wachi yawe iwe. Tango tu usani kwa chimozi chimene kwa ifeyo ayawo timapanga ichoipa pa mwambo watu. Kujando kuja chimene timapanga choipa ndi jani. Kunsondo kuja chimene timapanga choipa ndi jani. Pamasewela amene ayawo timapanga. Magemu amene achiyawo amapanga. Chimene choipa ndi jani. Ukapanga zachi bwana anthu ena atakutengera phunziro pa iweyo. Osasawelesa ko mtundu wachiwa